à ma lectrice. J'ai fait ces vers pour me distraire. Et lorsque je me suis relu, ai-je bien fait? J'ai résolu de leur faire voir la lumière. Dans la Gazette, hier, j'ai vu qu'une pauvre et jeune lingère, avec sa broderie, a su se faire un nom en Angleterre. Mon cœur dictant, j'ai fait ce livre. Je m'attends bien à lui survivre. Pour l'avoir fait, j'ai mes raisons. Mais c'est rien brodé dans mon âme. Je vous les offre, à vous, madame, comme on offrirait des bonbons. En revenant des eaux. Je revenais des eaux l'an dernier, en automne. J'étais un peu souffrant, si ma mémoire est bonne. Vous savez ce que c'est qu'un voyage en vapeur? La nausée est en jeu quand la mer est houleuse. Le bambin maussade et la bonne grogneuse. Si le roulis survient, votre voisine a peur. C'était un soir charmant, comme il fait en septembre. Le soleil déclinait et la mer était d'ambre. Nous filions lentement l'heure du couchant. Nous passions des îlots, nous passions des villages. Des marmots s'amusaient à saisir les cordages. Un monsieur près de moi s'endormait sur un banc. Il faisait sur le pont une chaleur extrême, à rêver limonade et gâteau à la crème. À ma gauche, une enfant feuilletait un roman, chapeau tyrolien et simple polonaise. Mon voisin prétendait que c'était une Anglaise. À sa droite, un vieillard lui parlait gravement. Voyager, selon moi, c'est une fantaisie. On rencontre toujours ce qu'à la comédie, on siffle volontiers. Des types ennuyeux. Deux gaillards de 20 ans, en habit de collège, le mouchoir à la main debout sur leur siège, saluaient leur clocher qu'ils dévoraient des yeux. Un mari très jaloux bâillait en embuscade. La dame de là-bas échangeait une œillade avec monsieur d'ici, gros garçon trop heureux. Je rêvais doucement au fond d'une bergère, les mains sur ma poitrine et la tête en arrière, comme on fait sur la mer quand on est paresseux. Ajoutez à cela que j'avais la migraine, la fatigue du bal,
les bains de la semaine me donnaient tout l'aplomb d'un courtier haut classé. Moi, les écus sonnants et les billets de banque. Les mots sont bien trouvés, si la chose me manque. Un peu de bon vouloir et le tout est passé. Nous longions Kakuna, l'heure du crépuscule. Le voyage assommant devenait ridicule. Quelqu'un s'était assis 2 fois sur mon chapeau. J'en étais à fixer la jolie étrangère, l'enfant aux blonds cheveux qu'on disait d'Angleterre, qui lisait un roman dont j'ai parlé plus haut. J'ai bien vu, mon ami, des femmes en voyage, rencontrer des yeux noirs, lorgnés plus d'un visage. Je me suis arrêté devant bien des tableaux. J'aime les yeux profonds qui nous viennent d'Irlande. J'ai rêvé des regards découpés en amandes, mais jamais je n'ai vu 2 yeux bleus aussi beaux. Il semblait s'endormir dans les cils d'une blonde, une enfant de 15 ans, la plus belle du monde, poitrinaire peut-être, un front de chérubin. Un vieillard, je l'ai dit, se tenait auprès d'elle. Le vieillard était laid, mais l'enfant était belle. L'enfant m'intéressait. Ce que vous pensez bien. Le péché, je l'admets, ou plutôt, je l'explique. J'adore un œil battu, voilé, mélancolique, né sous le ciel de Londres un matin de brouillard. J'aurais tenté, je crois, un moyen inutile. Si le hasard n'eût fait qu'à dîner entre 1000, je me trouvasse à table, en face du vieillard. C'était un pas de fait, moi qui rêvais conquête. Et pourtant, je restais les yeux sur mon assiette, honteux comme un enfant qu'on vient de quereller. Dix fois, je voulus boire, et mon verre était vide. De distrait que j'étais, je devenais stupide. Le moyen d'en sortir, c'était de lui parler. Je fis ce que l'on fait entre poire et fromage. Je glissai quelques mots. Je parlais du voyage. L'enfant me répondit qu'il avait été beau. Elle était ma voisine, et nous étions à table. Elle était naturelle et même fashionable, que j'eus un peu d'esprit, ayant été nigo.
On me fut sympathique, et, mais faut-il l'admettre, je fus assez discret, pas trop bavard peut-être, galant jusqu'à l'excès. Sur la mer, c'est permis. Nous causâmes progrès. Le sujet était rare. Le vieillard songea même à m'offrir un cigare. Il était évident que nous étions amis. La gaieté me gagnait lorsqu'on tira la nappe. L'aventure était drôle et je riais sous cap. Le hasard, ce soir-là, se trouvait sous mes pas. Pouvais-je m'en servir sans blesser la morale? Il se fallut lever. Nous quittâmes la salle. J'allais me retirer. On me prit par le bras. Nous vînmes sur le pont. Le temps changeait de note. Les dames s'en allaient ou mettaient leurs capotes. Le vent soufflait du nord et le fleuve était noir. Il faisait plus que nuit. Tout présageait l'orage. Des cris joyeux d'enfants nous venaient du rivage. Tout naturellement, nous devions nous asseoir. On chantait au salon une vieille ballade. On jetait un pourpoint sur les pieds d'un malade. Le vieillard nous quitta. Nous restâmes tous deux. Je ne sais pas ce qui me trottinait en tête. Je voulus tout savoir. Son histoire complète. La chose m'intriguait. Et je fis de mon mieux. Son histoire était simple et je l'appris sans peine. Son père était anglais, sa mère américaine, et tous deux étaient morts dans un pays lointain. Son oncle, le vieillard, l'aimait à la folie. Le monde était son bien et la mer sa patrie. Si le reste existait, elle n'en savait rien. L'automne et les bonbons lui plaisaient d'ordinaire. Elle avait vu la France, entrevu l'Angleterre, parcouru l'Italie et passé la Volga. Le pays lui semblait très habitable en somme. Aux eaux, elle avait fait le désespoir d'un homme. C'est permis, disait-elle, et le mal n'est pas là. Elle adorait les vers. Je lui parlais musique. Un roman la charmait, s'il était sympathique. Si Musset lui plaisait, c'est qu'elle aimait Byron. Elle avait vu Dumas, voilà 2 ans, à Vienne. Elle causait français comme une Parisienne. Son pays, l'Amérique. Son fleuve, l'Hudson.
vous souvient-il encore, mon ami, d'une actrice qui l'an dernier, je crois, nous faisait la malice de charmer tout Québec en lui disant des vers? Quelle voix douce et pure! Elle était sans emphase. Le parterre était fou. Vous étiez dans l'extase. Je faillis malgré vous applaudir de travers. N'est-ce pas qu'elle avait une voix, cette femme? L'enfant la surpassait. Elle y mettait plus d'âme. Je l'écoutais parler en extase et son bruit. Un de ses mouvements me fit lever la tête. Nous l'avions présagé. C'était bien la tempête. Les éclairs clignotaient au front noir de la nuit. Le capitaine et le marchand sur la dunette, de marmots réveillés craignant pour leur toilette, regagnaient le salon suivi de leur maman. Le monsieur à l'œillade ouvrait son parapluie. Il tombait sur le pont quelques gouttes de pluie. Le roulis inclinait la vapeur sur le flanc. Tout ceci se faisait en moins d'une seconde. Je voulus me lever. La nuit était profonde. J'entendis une voix qui me dit « Restons là ». C'était la voix d'un ange à travers la rafale. J'avais mon paletot, elle endossa son châle. Nous n'eûmes que le temps de penser à cela. L'ouragan vint sur nous aussi prompt que la foudre. Je ruisselais de pluie. Il fallait me résoudre à rester auprès d'elle, appuyé sur le mât. Le pilote hésitait et songeait dans la brume. Nos fauteuils chancelaient. Le fleuve était d'écume. Il fut même un moment où le vapeur craqua. L'aventure, après tout, pouvait tourner au drame. Mon ami, nous roulions ballottés par la lame. Elle était près de moi. Le pont était désert. Je me sentais heureux. Je voulais le lui dire. C'étaient des cris joyeux, de francs éclats de rire, que nous lancions parfois, des défis à la mer. Il est de ces instants pleins de calme indicible, où l'âme se sent forte, où le cœur est paisible, des instants de repos qu'on ne peut définir. Le flot peut rebondir sur le flot qui s'abîme, l'homme qui s'en ressent, s'il est près de l'abîme, lui sourit dans les bras et le nargue à plaisir.
nous restâmes, je crois, une heure entière, causant dans la tempête et riant du tonnerre. Le vapeur incliné reprenait son aplomb. L'Orient aux éclairs refermait sa fenêtre. À travers le brouillard, la lune allait paraître. La pluie avait cessé. Nous quittâmes le pont. Au salon, les bambins criaillaient à tue-tête. Le vieil oncle attendait en lisant la gazette. Mon paletot pleurait l'orage de la nuit. Il fallait le quitter ainsi que ma bottine. Je ne fus qu'un instant au fond de ma cabine. Je revins au salon. Mais tous deux avaient fui. Ce que je fis alors, on le fait à tout âge. Je courus sur le pont. Je rappelais l'orage. Je murmurais son nom. Je ne sais plus pourquoi. La nuit, je la passai sans fermer ma paupière. Nous étions à Québec quand survint la lumière. Il m'a fallu descendre et sortir malgré moi. Je revoyais la ville après un mois d'absence. Ce qui m'attendait là, je le savais d'avance. Monsieur Fabre lui-même en était aux extraits. Les amis étaient froids. Je courus à ma chambre. Ce ne fut, je crois bien, qu'à la fin de septembre, que j'ouvris au soleil un coin de mes volets. Jamais je n'ai revu mon ami étrangère. Le mois dernier pourtant, du centre d'un parterre, un soir qu'on chantait faux, je crus l'apercevoir. J'ai mis dans son étui le bout de ma lorgnette. J'ai traversé la salle et quitté l'opérette, ne voulant pas flatter un rêve sans espoir. Caprice, quand tu verras ma bière close, quand il sera temps de choisir, mets seulement ta robe rose, si tu veux me faire plaisir. Point de bijoux, point de couronne, comme ce soir, si tu le veux. Laisse chanter le vent d'automne dans les tresses de tes cheveux. Point de parfum pour mieux me plaire, point de noir autour de ton œil. Caprice qui pourrait me faire tressaillir au fond du cercueil. Mais offre mon cœur à la Vierge, sans noyer de pleurs mon tombeau. Tes larmes m'éteindraient le cierge et me laisseraient sans flambeau. Le
départ. Vous m'avez fait pleurer comme un enfant, madame, qu'en poussant de la main le châssis entrouvert, vous m'avez dit « Voyez, le printemps vous réclame. Nous devrons nous quitter, si ce n'est plus l'hiver. » Et j'étais accouru pour voir à la fenêtre, le cœur navré, craignant d'être dupe à mon tour. Mais la neige du parc venait de disparaître, et le soleil d'avril était à son retour. Il faisait, ce jour-là, le plus beau temps du monde, et quand votre poète eut relevé les yeux, il n'entrevit de vous que votre tête blonde, qui s'effaçait au loin sous vos rideaux soyeux. Vous me laissiez partir bien triste et solitaire, madame, et n'emportant de vous qu'un souvenir. C'était donc un adieu que vous veniez de faire. L'hiver avait donc fui pour ne plus revenir. À 20 ans, l'avoir connue au bal, et s'être assis près d'elle, dans un coin, et l'avoir trouvée enfin bien belle, sans oser cependant regarder dans ses yeux, avoir longtemps senti l'odeur de ses cheveux, qui, tombés sur son cou, flottaient à l'aventure, l'avoir, après le bal, reconduite en voiture, sans parler, pour ne pas tomber à ses genoux. Et puis, le lendemain, aller au rendez-vous qu'elle a promis, le cœur tout palpitant de joie, la distinguer de loin à sa robe de soie, à ses cheveux châtains qui brillent au soleil. On est au paradis dans un moment pareil. Souvenir. Un soir du dernier carnaval, un froid de loup, je me rappelle. Nous revenions tous deux du bal. Bien tard, mademoiselle. Je m'en souviens. Oh, vrai bonheur. Des airs joués à l'ouverture. Les battements de votre cœur gardaient encore la mesure. Si vous m'aimiez, je n'en sais rien. Toujours est-il que la dernière, vous songeâtes que votre main tenait la mienne prisonnière. Pourquoi marchions-nous lentement par un de ces froids de Norvège, malgré le vent qui, par moments, fouettait nos fronts, malgré la neige? C'est que, vois-tu, nous nous aimions, déjà beaucoup, je me rappelle, le soir que seuls nous revenions, bien tard, mademoiselle. Le rêve. J'ai fait, la nuit dernière, un rêve fort étrange, dont je ne me souviens encore qu'à demi. J'étais je ne sais où, sur les rives du Gange, et le soir, fatigué, je m'étais endormi. Je sommeillais, je crois, depuis quelques secondes, quand une jeune femme, au regard triste et doux, m'apparut, soulevant le bleu manteau des ondes. La voyant s'approcher, je me mis à genoux. Une aile de duvet pendait à son épaule. La sentant m'enlever, je restai stupéfait. Mais elle, dirigeant son essor vers le pôle,
Ne crains rien. Nous irons voir le monde parfait. Combien de temps durera ce voyage céleste? Je ne sais. Ce matin, quand je revenais à moi, je pressais sur mon cœur. C'est tout ce qui me reste. Le rameau toujours vert de l'arbre de la foi. Intimité. Adieu, madame. Adieu. Dans son palais de neige, l'hiver au blanc frimas que le soleil assiège, doucement s'est éteint sur son lit de glaçons. Le printemps ouvert, sous les bois, dans les plaines, berçant rameaux et fleurs de ses tièdes haleines, remplit l'air de parfums et le ciel de chansons. Adieu. Mais ne reviens et sa senteur m'enivre. Je veux courir les champs, je veux me sentir vivre. La liberté pour moi, voyez-vous, c'est un bien. Je m'en irai joyeux. Si je disais morose, qui sait si vous croiriez que vous êtes la cause de ce chagrin. Pour moi, vraiment, je n'en sais rien. Mais qu'importe, après tout. Croyez-moi sur parole, je vous quitte à regret comme l'oiseau s'envole. Triste, quand vient le froid de son nid parfumé. Maintenant, au hasard, mon pauvre cœur vous reste. Je m'en vais seul, à moi vallon, nature agreste, à moi verte campagne et ton air embaumé. Vous ici, moi là-bas, que c'est triste, madame. Je ne vous aurai plus pour retremper mon âme d'un mot de votre cœur, d'un regard de vos yeux. L'ennui, partout l'ennui, froid dégoût de moi-même, mais au moins, j'aurai là tant de choses que j'aime. L'immensité, la mer, les grands lacs et les cieux. Et 5 mois loin de vous, c'est long comme une année. Aux souvenirs d'hier, illusions fanées, mes rêves s'en iront pour voler jusqu'à vous. Mais vous, qui sait encore, vous m'oublierez peut-être. Vous qui m'avez aimé, vous qui m'avez vu naître, vous qui m'avez, enfant, percé sur vos genoux. Ah, non, loin de moi. Ces lignes vous font rire. J'en suis charmé, j'y tiens. C'est un dernier sourire, un gage qui me reste encore de vos bontés. Au revoir. Espérons, après l'été, l'automne, après juin qui fleurit, septembre qui moissonne. Et mon retour alors, si vous le permettez. Le secret. Je n'ai jamais osé le dire, même à l'ami le plus discret. Approche un peu, je vais l'écrire. Mon pauvre cœur a son secret. Vois ce tableau qu'a fait l'artiste. C'est le pauvre acceptant son sort. Eh bien, comme lui, je suis triste. Je suis triste jusqu'à la mort. C'est quelquefois l'amour me consume. J'écris ton nom sur le vélin. Ces lettres qu'a faites ma plume. Ces rayons tombés de ma main. Comprends-tu maintenant la chose? Ma vie est au bout de ton nom. Bifle, je reste morose. Et je me meurs dans l'abandon.
dernière nuit. Je te vois à travers ton linceul, pour jamais. Ah, tu fermes tes yeux comme si tu dormais. Tu souris. La pâleur sied bien à ton front d'ange. C'est demain que tu pars. C'est demain qu'un archange, sous son aile, en passant, va venir te chercher. Pauvre enfant, pour toujours, il te faudra coucher. Nous t'avons fait creuser un lit au cimetière. C'est la première nuit que tu dors dans ta bière. Ne va pas t'éveiller sous la terre demain. Quand j'y songe, vois-tu, je cache dans ma main mon front pâle, et je sens que mon cœur agonise. On chantera pour toi quelque chose à l'église. Peut-être les adieux que tu chantais un soir. Nous irons te porter alors au grand dortoir, plus blême et plus froid que tes mains, jeune fille. Les amis poseront leurs genoux sur la grille. Le prêtre chantera pour bénir ton cercueil. Et puis nous reviendrons avec nos cœurs en deuil. Voyage. Dis, veux-tu t'en venir avec moi? Nous irons n'importe où tu voudras, puisque la terre est ronde. Promène tes beaux doigts sur la carte du monde et cherche un paradis où nous nous aimerons. Veux-tu? Nous partirons au premier jour d'automne, avant, petite, avant que les arbres soient nus. Nous partirons avant que les froids soient venus. Pareil à deux voleurs, sans le dire à personne. On s'inquiétera de nous et l'on nous cherchera. Où sont-ils? À la ville ou bien à la campagne? Je préfère la France. Et toi, dis-tu? L'Espagne? Eh bien, soit. En Espagne, allons nous cacher là. Nous trouverons là-bas un endroit solitaire, un gazon que personne encore n'aura foulé. Un Éden où jamais le soleil n'est voilé. Oh, la rêve bâtie dans un jet de lumière. Ressemblance. Moi, je sais à qui tu ressembles quand tu rouvres tes grands yeux bleus. Moi, je sais à qui tu ressembles, ma belle fée aux longs cheveux. Tu ressembles à la Madone, riant à l'angle du chemin. Tu ressembles à la Madone, avec ton rire de karma. Et puis, beaucoup à Notre-Dame où cette douleur. Et puis, beaucoup à Notre-Dame, quand tu rouvres tes yeux en pleurs. Moi, je sais à qui tu ressembles, ma belle fille aux longs cheveux. Moi, je sais à qui tu ressembles, quand tu fermes tes grands yeux bleus. Trois sonnets. Le soir, quand on est seul à bâiller, qu'on s'ennuie, de n'avoir rien à faire ou de n'être pas deux, quelqu'un frappe à la porte et la mélancolie se glisse dans la chambre à pas silencieux. Le passé reparaît, le présent s'oublie, et la tête baissée, la main sur les yeux, on se rappelle encore comme elle était jolie. Du temps où grand bambin l'on était amoureux. La flamme du foyer soudain s'est ranimée. Si l'on fume, on dirait qu'à travers la fumée, un ange vient du ciel et nous prend dans ses bras. On voudrait remonter sur les ailes du rêve
loin, vers les régions où le soleil se lève. Mais la réalité survient qui ne veut pas. Quand tu m'aimais assez, beaucoup, sans le savoir, par caprice, à 16 ans ou peut-être un peu folle, je restais devant toi, dans un coin du boudoir, immobile, longtemps, sans dire une parole. Or, ceci te fâchait, mais je courais m'asseoir à tes pieds, sous les feux de ton œil de créole, pour le simple plaisir un instant de te voir, me faire la leçon, comme un maître d'école. Tu rougissais, frappant le parquet du talon, puis c'était la bataille et c'était un sermon, mêlé de gros soupirs, de larmes de colère. De guerre lasse, enfin, il fallait t'apaiser. J'allais derrière toi, je volais un baiser. Méchante, tu courais en avertir ta mère. Vous serez toujours là, créole prisonnière, au-dessus du feuillet que j'aurais profané, comme au balcon du ciel un archange incliné, ou comme les rayons de l'étoile polaire. Vous serez toujours là, penché avec mystère, promenant ça et là votre front étonné. Sur ce sonnet qu'un soir ma main a crayonné, ayant, à votre insu, vos grands yeux par lumière. Vous serez toujours là, prisonnière un peu pâle, au milieu des fleurons, dans votre cadre ovale, où l'artiste est venu vous poser à genoux. Vous serez toujours là, sans vous douter peut-être, que ces fleurs, à vos pieds, j'aurais voulu les mettre, si l'on pouvait monter pour aller jusqu'à vous. Le rendez-vous. J'étais sorti, croyant la voir après la messe, comme elle m'en avait d'ailleurs fait la promesse, en me quittant la veille au bas de l'escalier, et j'allais respirant un parfum printanier qui m'a versé l'odeur du paradis dans l'âme, en songeant que j'allais rencontrer cette femme qui me faisait souffrir encore plus que jamais, pour ne plus lui cacher enfin que je l'aimais. Je ne l'entrevis point au sortir de l'église. Pas un chapeau pareil au sien, ni robe grise. J'attendis vainement jusqu'au soleil couché. Je revins, cependant, sans paraître fâché, très lentement, les yeux levés, la tête haute. Mais j'ai battu mon chien en entrant. C'est sa faute. Premier billet. Je suis parti fâché, mignonne. Encore, si je savais pourquoi. Mon pauvre cœur disait « Pardonne » lorsque je suis rentré chez moi. C'était bien un peu de ta faute, si nous nous sommes querellés. Pourquoi donc as-tu pris la côte quand nous nous en sommes allés?
Voilà 2 jours que seul je pleure. Et le pauvre enfant qui t'écrit est bien triste. Il ne sait pas l'heure. Il doit être plus de minuit. La pluie est forte et bat ma vitre. Veux-tu, j'irai chez toi demain. Nous nommerons l'amour arbitre et nous nous donnerons la main. Cadeau de noces, contrat de mariage, au jabot de notaire, tu sentiras trembler ton âme dans ta voix quand tes prénoms signés, ta lèvre, avec mystère, fera chanter Zoé sur un air de ton choix. Je n'aurai plus alors pour assouvir ma rage dans ce tombeau vivant où le sort m'aurait mis qu'à venir ce jour-là, si j'en ai le courage, te porter le coffret que je t'avais promis. Je franchirai le seuil de ta chambre, en extase, devant ta robe neuve au volant de satin, pour glisser sous les plis de ton voile de gaz, le cadeau que la fièvre aura mis dans ma main. Ce sera le dernier d'une flamme mourante, et quand tu briseras ce coffret pour le voir, mon cœur, que ta lame aura blessé, méchante, tombera tout saignant de son papier en noir. Soulagement. Quand je n'ai pas le cœur prêt à faire autre chose, je sors et je m'en vais, l'âme triste et morose, avec le pas distrait et lent que vous savez, le front timidement penché vers les pavés, promener ma douleur et mon mal solitaire dans un endroit quelconque, au bord d'une rivière, où je puisse enfin voir un beau soleil couchant. Oh, les rêves alors que je fais en marchant, dans la tranquillité de cette solitude, quand le calme revient avec la lassitude. Je me sens mieux. Je vais où m'amène mon cœur. Et quelquefois aussi, je m'assieds tout rêveur, longtemps, sans le savoir. Et seul, dans la nuit brune, je me surprends parfois à voir monter la lune. Sec, cloche, teintée dans le ciel terne, et pleurer sur mon triste sort. Les pavillons sont mis en berne. Mon cœur est mort, mon cœur est mort. C'est soit tué par toi, cruel. Adieu, mon pauvre cœur s'en va. En noir les murs de la chapelle. Dieu irait, Dieu ici là. L'orgue dans l'église soupire. Gémit se plaint par moments. Mignonne, on ne doit pas sourire. C'est le jour d'un enterrement. La foule en noir, ses funérailles, égaye ton rire enfantin. Mais parions que tu tressailles sous ton corsage de satin. Tristesse. Hier, je ne suis pas sorti de la journée. Je ne crois pas avoir encore cette année souffert du spleen anglais,
comme j'en ai souffert. Aujourd'hui, moins fiévreux et voulant prendre l'air, je suis allé rêver seul à la promenade. Et je suis revenu triste comme un malade, qui sent bien le progrès rongeur que fait son mal. En entrant, j'ai voulu parcourir mon journal, écrire quelques vers joyeux pour me distraire, mais ma douleur était trop forte, et j'ai dû faire bien des pas dans ma chambre en y pensant toujours. C'est que tu ne m'as pas écrit depuis 3 jours. À ma muse, tout est fini. Fermons la porte et mettons la barre au volet. Fais tes malles, petite, emporte tes colliers d'or, tes bracelets. Vite, défais ta robe neuve, détache ton tablier blanc, rajuste ta coiffe de veuve, donne un baiser à ton amant. Fais tes adieux à notre chambre et fermons notre livre ouvert. Ma strophe a froid, voici décembre, ne chantons plus, car c'est l'hiver. À quoi nous servirait, ma reine, de pleurnicher sur notre amour? Le temps passe et nous entraîne. L'heure est sonnée. Allons, bonjour.